Lugupeetud kolleegid, tere tulemast siis kroonilise C-hepatiidi maailma. Ma tänan Eesti Arstide Liitu, kes tegi ettepaneku sel teemal täna rääkida. Ja ma mõne sõnaga räägin juba ette ka meie tänases plaanist ja kes meie tänased lektorid on. Nimelt doktor Kersti Kink, kes töötab Lääne-Tallinna Keskhaigla nakkuskliinikus. Seekord ma ütlen selle ametikoha nime õieti, nii et doktor Silmer ei saa mulle näpuga näidata. Ja tema on peamiselt tegeleb kroonilise C-hepatiidi haigete lastega. Ma arvan, et tema kogemus on kõige suurem üldse Eestis. Siis järgmine lektor on doktor Nele Rasman, samuti Lääne-Tallinna Keskhaigla nakkuskliinik. Tema töötab seal esimese osakonna juhatajana. Lisaks on ta olnud kunagi ka minu resident ja alati ta tuletab mulle meelde, et tuleb täpselt ja otsida igalt poolt neid nakkustekitajaid. No eks ma siis otsin. Ja neljas lektor on doktor Kati Otsa, väga hea kolleeg Ida-Tallinna Keskhaiglast, kes töötab reumatoloogia keskuse juhatajana. Ja reumatoloogidelt oleme me nii mõndagi huvitavaid haigeid saanud, kaasa arvatud ka C-hepatiiti. Kes otsib, see leiab. Miks sellest teemast üldse nagu rääkida? Kõigepealt see asi, et Maailma Tervishoiuorganisatsioon möödunud aastal võttis vastu sellise üllitise, kus aastaks 2030 planeeritakse C-hepatiidi epideemia kaotada maailmast. Mis tähendab epideemia kaotamine? See tähendab seda, et haigestumus väheneb umbes 80-90%. Teine asi, miks sellest teemast ma räägin, on ka see, et kõik inglasti lugesite, see oli nüüd mõnemast pool aastat tagasi, kui kõik ajalehed rääkisid sellest, et kuidas gastroenteroloogid oma C-hepatiidi raviga ajasid haigekassa pankrotti. Noh, päris see muidugi niimoodi ei olnud, aga noh, see sellisel juhul oleks see haigekassa summakesed ikka väga sellised nadipoolsed. Ja minu ülesanne on täna siis rääkida natukene sellist ülevaatlikumat asja. Ma räägin teemal krooniline C-hepatiit eile täna homme, ja missugune on hetkeseis maailmas ja missugune on hetkeseis ka Eestis. Kui me üldse vaatame natukene neid viirushaigusi, siis nagu te näete, et 70-ndatel sai võimalikuks HPS antigeeni määramine, HIV-screening 85 ja pluss ja anti-HCV testid, korralikud testid tulid kasutusele alles 1993-1994 aastal. Ja oli aasta siis 89, kus leiti C-hepatiidi viirus, mis laias laastus tähendab seda, et enamus sellest seltskonnast, kes õppis varem ülikoolis, siis räägiti nõnda nimetatud non-A, non-B hepatiidist, sest C-hepatiidist ei osanud veel keegi mitte midagi rääkida. Ja verepankade skriinimine sai siis alguse kuskil 93-94 ja 91 juba esmane selline luba ravida C-hepatiiti alfa-interferooniga. Mõne slaidi, mida ma kasutan, on doktor Penno Marguse slaidid, nii et ma juba tänan teda ette ära, aga ta lubas neid mul kasutada. Nii, probleemi tähtsus on siis selline, et paljudes maades on kõrge levimus, paljudel patsientidel on haigus diagnoosimise hetkel kestnud 10-30 aastat ja väljudes latentsest faasist võib-olla juba tekkinud maksatsirroos. Suureneb haigestumus ja suremus maksavähki, mis tähendab, et viide on hilisfaasis kroonilise viirushepatiidi haigete arvu kasvule ja raviga on tänapäeval võimalik hepatiidi viirust hävitada, haige eluiga pikendada ja perspektiivis raha kokku hoida. Et see hepatiidi viirus on selline, et genotüüpe on päris mitmeid, on 7 genotüüpi, see tähendab seda, et inimene võib elujooksul ka mitme erineva genotüüpi viirusesse nakatuda, ja seetõttu on tõesti võimalik korduv nakatumine. Ja epidemioloogia kohta nii palju, et 170 miljonit haiget on siis laias laastus maailmas. Ja mis puudutab genotüüpidesse, siis on natukene situatsioon on riigiti erinev. No Soomes näiteks prevaleerub kolmas genotüüp, Eestis esimene B-genotüüp. Kui me ka samas võtame näiteks Egiptuse, kus on C-hepatiit suhteliselt endeemiline, prevaleerub üldse neljas genotüüp, mida Eestis praktiliselt üldse ei ole või on väga vähe. Nii, nakkusvõimalused. Vere ja verepreparaatide ülekandmine enne, ütleme siis 94. aastat. Meditsiiniprotseduurid, näiteks ebapiisav steriliseerimine, hambaravi, nõelravi. Intravenoossete narkootikumide tarvitamine, tätoveerimine, augustamine. Selle kohta ma võin kohe sellise toreda jutu rääkida. Kui ma kuskil 20 aastat tagasi olin Tais, Eesti inimene teatavasti, kui midagi odavalt saab, siis tuleb seda kõike saada. Ma oma ühte sugulas peaaegu vägisi tõmbasin ära rannas manikküüri ja pedikküüri tegemisest, kuna ma teatasin talle, et ta võib kingituseks saada nii B, C kui ka HIV-i kaasa.
Ja teine selline nagu näide on see, et mul on üks kaksikutest vendade paar, kes ütlevad niimoodi, et nemad on 100%-liselt veendunud, et nemad said omal ajal selle viiruse juuksuri juurest, sest nad mäletavad täpselt, kui neil kaela pügati, siis veri alati lendas suures kaares. Nii, siis vertikaalne nakkus emalt lapsele, siis suguline nakatumine suhteliselt vähetõenäoline, kuskil ütleme 5% on võimalik, et suguliselt teel levib. Ja siis teoreetiliselt, nagu ütlesin, võimalik ka olmeline nakatumine, maniküür, kosmeetik, haavade ebakorrektne käsitsemine. Nii, ägedat C-hepatiiti põhimõtteliselt gastroenteroloog diagnoosib suhteliselt arva, sest enamus juhtudel äged C-hepatiit kulgeb nagu viirusnakkusel iseloomulike tunnustega ja sellist ikteerilist faasi on siiski suhteliselt vähe. Mis on oluline teada? Oluline on teada see, et kui patsienti, isegi kui ta saab sellest ägedast C-hepatiidist terveks, et C-hepatiidi vastased antikehad, anti-HCV, jäävad tal kuni surmani positiivseks reeglina. Ja ägedat faasi ongi sellepärast suhteliselt raske leida. Krooniline hepatiit, see tähendab seda, et lisaks C-hepatiidi vastastele antikehadele on ka C-hepatiidi viiruse RNA veres olemas. Transaminaasid võivad haiguse käigus vägagi kõikuda, et mõnigi kord on patsient on väga selline murelik, et kuidas see nüüd oli, et eelmine kord mul oli 70 alat, nüüd on 90 alat, aga selline kõikumine isegi suurem on üsna selline tavapärane. Nii, C-hepatiidi sümptomaatika. Nagu mõtlesin, enamusel ägedat või kroonilist C-hepatiiti põdevatel inimestel haigussümptomid puuduvad. Ja 20-30% esineb väsimus, kurnatus, tunne, isupuudus. Mul alati meeldib see väljend väsimus, me kõik oleme millalgi oleme väsinud tõenäoliselt, aga kas meil kõigil C-hepatiit on, selles ma väga kahtlen ja ka väsimuse defineering erinevat inimeste jaoks on suhteliselt erinev. Ja 25% siis esineb ägedas faasis ka naha ikteerilusis. Nii, C-hepatiiti prognoos. 60-90% C-hepatiidist ägedast läheb krooniliseks. Ja nendel haigetel on oluliselt suurem oht sirroosi, maksapuudulikkuse ja ka primaarse maksarakulise vähitekkeks. Ja ägedas staadiumis reeglina patsienti ikkagi jälgitakse ja mingisugust ravi nad siiski ei saa. Ja progresseerumine hepatiidist sirroosiks on tõenäolisem, kui on tegemist vanema patsiendiga, meessoost patsiendiga ning ka nendel, kellel on mingisugune muu kaasuv maksahaigus. Näiteks ütleme, kui patsient on alkoholi kuritarvitaja, maksas on steatoos, rauaainevahetushäired või samaaegne HIV või B-infektsioon. No sellest tõenäoliselt Nele räägib natukene täpsemalt, sest HIV-i teema jätan ma täiesti käsitlemata. Ja krooniliselt C-hepatiidi ravi eesmärk on siis viiruse elimineerimine verest. See tähendab seda, et ravi lõpus ja reeglina ka 12 nädala peale ravi lõpetamist on viirus pole määratav. Ja see omakorda siis pidurdab haiguse progressiooni, parandab maksakoe seisundit ja vähendab ka hepatotsellulaarse vähiriski. Ja on ka näidatud seda, et nende patsientide haigete elukvaliteet oluliselt paraneb. Krooniliselt C-hepatiidi maksavälistest manifestatsioonidest ma lähemalt ei räägi, kryoglobulineemia jääb kati käsitleda. Nii palju vast, et minul on olnud 4 haiget, kellel on olnud B-rakuline, mitte Hodgkini lümfoom. Teised vast on natukene harvemad ja ma arvan, et need membraanoproliferatiivsed glomerulonefriidid vast satuvad rohkem nefroloogide vaatevälja kui gastroenteroloogide omasse. Nii, nüüd HCV esinemisest Eestis. Epidemioloogilised uuringud üldiselt puuduvad. Ja indikaatoriks on HCV doonor veres esinemise sagedus. Samas on teada, et doonorid on reeglina on natukene tervemad kui tava populatsioonis inimesed. Ja Eestis hakati siis doonorverd HCV suhtes testima alles 94 ja 2006. aasta andmetel esines HCV doonorvere kontrollimisel 1,5% veredoonoritest. Ning eelnevalt siis järeldatuna peaks Eestis olema HCV nakatunud umbes 20 000 inimest, kelles umbes 16-17 000 põeb siis kroonilist C-hepatiiti. Ja riskigrupid on ka Eestis praktiliselt samad, mis muus maailmas ikkagi need enne 94. aastat vereülekannet saanud, varasemad dialüüsipatsiendid, doonororgani saadud, samuti ka meditsiinitöötajad. Ka mina mäletan seda perioodi, kui mina õppisin residentuuris ja gastroskoopiat ma tegin ilma kinnasteta, sest kindaid lihtsalt ei olnud saada. Ja päästetöötajad, politseinikud, süstivad narkomaanid, tätoveeritud, haugustatud ja viiruskandja pereliikmed. No viiruskandja pereliige tähendab seda muidugi, kui see perekond jagab omavahel hambaharju, jagab raseerimisvahendeid, aga sellist asja võib ka igapäevases elus täiesti juhtuda. Nii, kroonilised C-hepatiidi kliiniline diagnostika. Nagu ma ütlesin, spetsiifilisi vaevusi ei põhjusta.
biokeemilistes analüüsides ALT-AST aktiivsuse suurenemine ei pruugi alati olla, võib olla ka täiesti normaalse transaminaasiga patsient, kellel on samast C-hepatiit olemas. Ultraheli ja kompuuterleid kroonilise hepatiidi faasis haigust ei kajasta ja immunoloogiline ja viroloogiline diagnostika, see on siis kõige esmane test on C-hepatiidi vastaste antikehade määramine. Kui need tulevad positiivsed, siis sellisel juhul juba soovitan patsiendi saata kas nakkusarsti või gastroenteroloogi juurde edasiseks uuringuks. Ja maksabiopsiat kasutatakse tänapäeval aina vähem, sellepärast, et on tekkinud ka mitte invasiivsed uurimismeetodid. Ja viiruse vastase ravi alustamise üldised kriteeriumid on siis tõestatud haigus, viiruse olemasolu, HCV-RNA, genotüüp, vireemia, fibroosiaste, kas see on siis fibroskänniga määratud, elastograafiga määratud või biopsial määratud, ning ravida võib ka tsirroosiga haigeid, kui tsirroos on kompenseeritud. Dekompenseeritud tsirroosi puhul siis küll soovitatakse enne patsiendil maksa siirdamine ära teha ja pärast seda ravida ka C-hepatiit terveks. Minul on olnud kaks nüüd sellist haiget, kellel on maks siiratud ja kellel ma olen ka rohtudega selle C-hepatiidi välja ravinud. Nii siis vastunäidustuste puudumine ja ravi viib läbi siis gastroenteroloog või nakkusarst. Nii, siin on siis toodud praegu metaviir selline klassifikatsioon maksabiopsial. Praegusel hetkel Eestis kompensatsioon esimesele genotüübil on alates fibroosist 2 kuni fibroos 4, aga missugused on veel teised näidustused, seda ma näitan natuke hiljem. Ja teine asi on fibroskänn. Fibroskänniga on niimoodi, et erinevate ravimfirmade aparaadid ringlevad mööda Eestit ja põhimõtteliselt nad katavad ka vajaduse ära. Probleem on siin selles, et siin on selline nagu skaala, nagu te näete, need punast värvi on, siis on fibroos 4, et fibroos 4 ja 3 ta määrab päris hästi ära, aga probleem tekib siin fibroos 0, 1 ja 2 eristamisel. Nii, nagu sai öeldud, siis prevaleeruv HCV genotüüp on Eestis 1B genotüüp, need on doktor Susi Naite andmed ja harvem esineb siis kolmandat ja teist genotüüpil. Mul oli väike diskussioon ka, kuna Eestis mitmed gastroenteroloogid töötavad gastroenteroloogidena muus maailmas, siis ma suhtlesin ühe Belgia gastroenteroloogiga, doktor Vassiljevaga, ja suhtlesin Soome gastroenteroloogiga, Tuuli Läänega, ja küsisin, mis moodi nendel see seis on olemas. Ja võrdluseks meie näidustustele ma ka siis näitan, et mis moodi on rikkas riigis Soomes situatsioon ja mis moodi on teises rikkas riigis Belgia. Ausalt öeldes pole seal suurt mingit vahet. Nii, ravi läbimurre. Ma rääkisin natuke interferoonist, et tulemused olid suhteliselt nigelad. Ja 1998. aastal tuli siis ribaviriin kasutusele, mis siis on sünteetiline nukleosiidi analoog ja algselt on mõeldi üldse HIV-i raviks, aga HIV-i puhul ta nii hästi ei töötanud, üksinda ei toimi ja siis oligi algselt interferoon, mida süstiti 3 korda nädalas ja ma mäletan, kas see võis olla aasta 2002 või 2003, kui kolmekesi me jagasime 6 Eesti haigusjuhtu professor Vello Salupere kabinetis. Mina esindasin siis Lääne-Tallinna keskhaiglat, mina sain 2 juhtu, Penno Margus sai 2 juhtu ja Riina Salupere sai 2 juhtu, nii et põhimõtteliselt 6 haiget oli, keda me saime aastas ravida. Nii et selline situatsioon oli siis 2000. alguses. Ja mis puudutab siis sellise ravi efektiivsuse kohta, siis genotüüp ühel kasutati siis 48 nädalat ja nagu te näete, see protsent oli suhteliselt nigel, umbes 27% patsientidest sai terveks. Genotüüp kahe puhul, kus ravikestvus oli lühem, oli 60%. Ja 2001 tuli kasutusele siis spekuleeritud interferoon. Spekuleeritud interferooni teatavasti süstitakse 1 kord nädalas subkutaanselt kehakaalu järgi. Monoteraapiana ta eriti efektiivne ei olnud ja kasutati ka koos ribaviriiniga. Ja esimene genotüüp siis viiruses sai lahti kuskil 40%, teine kuni 6. genotüüp 75%. Põhiprobleemiks oli kõrvaltoimete profiil, eelkõige siin gripilaadsed sümptoomid, mõningatel juhtudel tekkis aneemia, tekkis ka korralik leukopeenia, trombotsütopeenia, kilpnäärme analüüside muutused, need kõrvaltoimete profiil oli üsna selline laialdane. Nii, revolutsioon saabus 2007. aastal, kus ravimite ja toiduainete administratsioon Ameerika Ühendriikides kinnitas kolmikravi genotüüp ühele
ja need ravimid, mis siis turule tulid, kuna siin on ka nakkusarste ja gastroenterolooge, te mäletate kindlasti seda, kui suure peoga patsiendid pidid neid ravimeid võtma, näiteks Potsepreviiriga oli 18 tabletti, plus veel juures oli veel ribaviriin ja veel süstitav pegileeritud interferoon. Ja kõrvaltoimetaja no, profiil oli ka üsna selline noh, ränk. Ja siis tekkisid ka gastroenteroloogidele suured sõbrad nefroloogid, sellepärast, et kui nad läksid aneemiasse, siis nefroloog saab teatavasti ju kirjutada välja EPOt põhimõtteliselt nendel haigetel. Nii, ja ravi vastus sõltus siis paljudest asjaoludest, eelkõige sellest, et kui oli vähe, tähendab, kui polnud tegemist kaugele arenenud haigusele, siis ravi vastus oli parem, kui oli tsirroosihaig, oli ka ravi vastus üldiselt kehvem. Ja palju tablette, nagu ma mainisin. Siis revolutsioon jätkus, turule tuli Simepreviir, mis praeguseks hetkeks on turult läinud. Need nimetused ei ole teil absoluutselt meelde jätmiseks, te lihtsalt näete, et kui kiiresti võib ühe haiguse puhul toimuda, noh, ütleme, muudatused rohtudega ja mismoodi need kõik kulgevad. Ja see on selline skeem, mille ma pildistasin, mis Pariisis toimus, et C- ja B-hepatiidi seminar selle aasta alguses, ning nagu te näete, siin need protsendid, mis olid hariliku interferooniga, olid siin 6% juures ja nüüd uute ravimitega praktiliselt raviefektiivsus on üle 95%. Mõningad uuringud isegi näitavad, et 100%, kuigi ma 100%, ma isiklikult ma ei usu, et ma arvan millegi pärast, et nii efektiivset ravimit ei saa üldse olla. Nii, ja siin on ka veel nüüd selline skeem, kus on ära toodud, missugused praegusel hetkel on üldse need ravimid, mis on viiruse vastase toimega C-hepatiidi puhul. See skeem on suhteliselt keeruline, nagu te näete, ravimeid on palju ja rõhutan veel kord, efektiivsus on enam vähem kõigil ühesugune, et pigem praegu mängitakse välja selle peale, et oleks rohkem selliseid ravimeid, mis mõjuvad kõikidele genotüüpidele, mitte nii, et ühele mõjub ja teisele kolmandale ei mõju. Ja teine asi on see, et tõenäoliselt see suundab sellele, et ravikestvus, mis praegu on enamus preparaatidega, on 12 nädalat, võib-olla jõuab üldse 8 nädala peale. Ja see skeem on ka mitte meelde jätmiseks, siin te näete lihtsalt aastate kaupa, et kui kiiresti toimub ravi osas selline muudatus. Praegusel hetkel Eestis on saada kahe firma preparaadid. Õnnetus on hetkel see, et mõlemad toimivad ainult esimesele genotüübile ja väga head teisele kolmandale genotüübile toimivad ravimid pole hetkel Eestis saada. Mis puudutab reinfektsiooni seoses C-hepatiidiga? Te protsendid on väga-väga väikesed, eriti just nendel inimestel, kes ei ole ka riski käitujad. Nii, nüüd Euroopa Maksauuringute Assotsiatsiooni ravisoovitused. Need on 2016. aastast, kus on niimoodi, et ravile kuuluvad eelkõige patsiendid fibroos 2-F4, maksasiirikuga patsiendid, kryoglobulineemiaga patsiendid, patsiendid, kel mõni teine samaaegne maksahaigus, näiteks NASH. Ja naised, kes planeerivad lapseootele jääda olenemata fibroosi astmest, et enne ravida see C-hepatiit ära ja siis alles titeootele minna. Ning riskikäitujad olenemata fibroosist. Eestis. Eesti seis on hetkel praegu selline, et ravisoodustus 100% kompenseeritakse esimese ja neljanda genotüübi puhul, see on need kallid ravimid, millest räägiti siin pool aastat tagasi, fibroos 2 kuni fibroos 4, alates 1. aprillist maksasiirikuga patsiendid, siis tuli juurde ka kryoglobulineemiaga patsiendid. Ja teine genotüüp praegusel hetkel ongi raviks jäänud ikkagi see süstitav pegileeritud interferoon ja ribaviriin. Ma pidin natuke rääkima teile Belgiast ja Soomest, kui ma rääkisin doktor Tuuli Läänega, siis Tuuli Lääne ütles niimoodi, et Soomes on täpselt samad näidustused, et ei ole fibroos 0 ja fibroos 1 ei saa ravida. Ja siis, kui ma rääkisin Belgiast doktor Varvara Vassiljevaga, tema ütles ka, et neil on täpselt samad näidustused, et fibroos 0 ja fibroos 1 ravi ei kompenseerita. Samas rääkides enda saksa doktori doktor Thomas Simmereriga, et ütles, et saksa riik on nii rikas, et nemad alustavad juba fibroos 0-ist. Et neil nagu sellist piirangut ei ole olemas. Nii, C-hepatiidi haigete raviga tegelevad arstide arv on Eestis umbes 40-50 ja kui me võtame seda, et kui möödunud aasta alguses tulid just FIE väga head ravimiturid turule, siis umbes 600 haiget raviti selle aasta jooksul. Paljud neist on sellised üle ravimised, need patsiendid, kes enne terveks ei saanud ja nüüd lihtsalt sai neid üle ravida. Nii,
Ja kui me veel vaatame seda skeemi, siin on nüüd need genotüüpide kaupa, ma ei tea, kui hästi teil seda näha on, selle ma pildistasin Euroopa ravi sellisest juhisest. Eestis on, veel kord ma rõhutan seda, et pangenotüüpset preparaati saada ei ole. Soomes on kõige sagedamini kasutatav sohvuspoviir ja veltaspoviir kombinatsioon. Ja neil on ka muidugi kolmas genotüüp ka kõige selline prevaleeruvam üldse. Nii, ja mis puudutab siis meid? Meil on olemas MST ja FI ravimid ja raviefektiivsus on neil enam-vähem ühesugune. Ühel puhul võetakse neli tabletti, ühe puhul võetakse üks tablett ja teise puhul võetakse neli tabletti päevas. Ravikestus on 12 nädalat. Ja mis on oluline see, et on veel ka reaalne elu on sama, mis ravimuuringutega seonduv. Sest tavaliselt on niimoodi, et ravimuuringutes on ikka natukene tervemad patsiendid ja need tulemused tulevad nagu ilusamad, eriti mis olid potsepreviiri ja telapreviiriga. Siis praeguste ravimitega seal pole suurt midagi vahet, et ravi tulemus on sama. Nii, siis kogus maailmas on probleem ravimite hind. Ameerika Ühendriikides sohvuspoviiri skeemi hind on kuskil 70 000 USA dollarit, 12 nädala ravi. Ja see tõttu ma ütleks ka niimoodi, et viimaste paari aasta kongressidel esimest korda elus ma näen ka, et toimuvad demonstratsioonid, patsientide demonstratsioonid, kes tahavad ravi saada, aga no, kõikide jaoks on selge see, et seda ravi ei jätku. Tühi kott ei seisa püsti. Mis ma sellega tahan öelda? Kogus maailma patsientid on väga leidlikud. On olemas ka geneerikud, mis muidugi rikastes maades kättesaadavad ei ole, aga vaestes maades on olemas, näiteks siin ütleme sohvuspoviiri ja mõne selline kombinatsioon on kättesaadav ja internetikaubandus. Kus juures minul on kogemus olnud umbes 10 patsiendiga ja ma pean ütlema, et kõik on terveks saanud. Põhiliselt nad käivad rohtusid ravimeid toomas endale Kiievist ja mõningad lasevad ka Bangladeshist saata postiteel. Bangladeshi rohi on see teatavasti see Tarvoni, Taklatasvir plus sohvuspoviir segu. Ja interneti leheküljed, jah, ja ega me seda ka patsientidel nagu ära nagu keelata põhimõtteliselt ei saa. Mis ma veel tahaks kokkuvõtteks tahaks öelda, et HCV-ga seotud surmasid on sama palju või rohkem kui HIV-ga seotud surmasid. No neile võib-olla oponeerib mulle sellega seoses. Siis Ameerikas soovitatakse kindlasti beebibuumerite põlvkonda testida. Need on need 45-65 sündinud, et testida kõike. Need on need Woodstocki aja noored, kes kasutasid mõnuaineid ja elasid lillelapse elu. Teine selline põlvkond on, öeldakse, et on need, kes on 75 ja hiljem sündinud, kes ka on ilusat elu elanud. Nii, 2030, nagu ma alguses ütlesin, Maailma Tervishoiuorganisatsioon, USA, C-hepatiiti ja samatmoodi ka USA's C-hepatiiti epideemia on likvideeritud, see tähendab esinemissagedus on vähenenud 80-90% ja Inglismaa peamised screening-patsientid on hetkel süstaldevahetuspunktides ja vanglas. Teised on juba enam vähem kõik ära screenitud. Ja Prantsusmaal näiteks on ravi kättesaadavus praegusel hetkel kõigil. Ma tahaks lühidalt natukene rääkida ka sellisest pilootprojektist, mis sai tehtud aasta tagasi koostöös meie haigla naiste kliinikuga. Ja see oli selline pilootprojekt, kus me aasta jooksul skriinisime kõiki neid rasedaid, kes tulid rasedusega arvele. Sellele eelnes see, et me koolitasime ämmaemandaid ja günekolooge ja anti-HCV positiivsed rasedad said gastroenteroloogi vastuvõtule kiirendatud korras. Kokku tehti siis 3460 anti-HCV testi ja 48 patsienti käis gastroenteroloogi konsultatsioonile, kuna anti-HCV positiivsus. Ja siis gastroenteroloog tegi lisaanalüüsid, määras ka HCV RNA-d. Ja patsientid sai siis nõustatud kahe gastroenteroloogi poolt, minu ja doktor Ned Palskaja poolt. Nii, 48 rasedat. Kaks oli varem ravi saanud, neil oli lihtsalt need antikehad olemas põhimõtteliselt, viirus ise oli negatiivne. Ja 21-46 siis kroonilised C-hepatiidi haiged, neis 15 me leidsime täiesti uut haigusjuhtu, kelle kohta tähendab, patsientid ise ei teanud mitte midagi ja kausalt öeldes ega me väga selliste riskikäitumist neil ka ei leidnud. Ja genotüüpide puhtes on ka natukene teissugune kui võib-olla tava Eestis, et esimest B-genotüüp oli 8 rasedal, teist ja kolmandat, eriti just kolmandat oli rohkem. Ja edasine ravitaktika siis peale sünnitust ja imetamise lõpetamist nendel naistel just ja lapsed saadetakse kõik doktor Kingi juurde, et seda on nimenud kõik teavad. Lapsi tasub testida alles siis, kui laps on 2-aastane, parem sellel testimisel pole mõtet, aga kontaktid on põhimõtteliselt olemas, nii et oota epideemiat. Nii,
mis siis edasi ? Lõppkokkuvõtteks on mu viimane slaid , keda skriinida , kuidas skriinida . Ega selles kohas praegu , selles suhtes praegu maailmas nagu sellist päris selget seisukohta ei olegi , kui vanat inimest skriinida . Universaalne skriining tõenäoliselt oleks vajalik , küsimus tekib ainult selles , et kui me skriinime ära ja me leiame selle C-hepatiidi ja fibroosi pole , kas sel patsiendil on ka ravi kättesaadav või ta lihtsalt jääb noh , ütleme , ootele . Teadlikkuse tõus kindlasti , selles suhtes ma tahaks mainida vast seda , et te mäletate tõenäoliselt mõned kuud tagasi oli see Tiit Hepa programm . Ja ma küsisin ka FI firma käest , et kui palju seal nüüd testimas siis käis ja kui palju neid tuli , neid positiivseid , anti-HCV positiivseid . Testimas käis umbes 750 inimest , praeguseks hetkeks on testinud , ja nendest anti-HCV positiivseid oli seal 45 ringis . Aga tuleb arvestada seda , et need olid sellised natukene nagu riskigrupi patsiendid , et need ei ole nagu tavapatsiendid . nii , vereproduktide ohutus , ma loodan , et tänapäeval nad on ohutud , ja infektsiooni kontroll eelkõige just siin ka narkomaanide vangide seas , et see viirus ei kalduks edasi . nii , see oleks minu poolt selline lühikene kokkuvõte C-hepatiidi maailmast ja me leppisime omavahel kokku , et me küsimusi esitame siis , kui me kõik oleme oma ettekanded ära teinud . aitäh tähelepanu eest !